Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу ахылаԥшра аушьҭра ҭыԥ Мысра аҟны аоперативтә информациа анагӡараан дааныркылеит 2002 шықәса рзы ииз, Гәдоуҭа ақалақь аҟны инхо Шута Валан Сергеи-иԥа. Зыӡбахә ҳәоу еимдараан идбалан аполиэтилен пакет иҭаз илагаз ишкәакәаз амаҭәашьар. Анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит уи зыкапан рацәаз арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон шакәыз. Иара убасгьы амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит амобилтә телефони уи ианын Шәача ақалақь аҟны ари арҩашьыга ахьааихәаз аҭыԥ азадыррақәа. Закәан шьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар иаахәаны алагаҩагара амазааразы Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша Алан Шутов иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа, 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы ацәгьоура ииуеит ҳәа зыгәҩара иҟоу аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп.